wieczór wszystkim w tym pięknym klubie. Jest mało takich miejsc, chociaż może w innych miastach. Nazywam się Stanisław Utkany. To taki mój pseudonim literacki. To mój drugi występ. Słychać mnie? Tak? Z natury jestem bardzo nieśmiały i trochę dziki. Także proszę mi wybaczyć. Do tego okienka tam można mówić, jestem już? Aha, no to fajnie. Druhny i druhowie, moi kochani czytelnicy facebookowi, chciałem was pozdrowić. Wszystkich, Jarosława, z miasta, chyba to nie jest miasto, Przeciszów. Grażyny ze Szczecina, kogo tam jeszcze miałem pozdrowić, Piotra z Warszawy. Mariusza Wdowina, no to naturalne, z Krakowa, spod Krakowa. Kogo tam jeszcze? Ta moja pamięć jest zawodna. W każdym razie dużo tych znajomych jest. Wiecie, no ja mam tremę, także musicie mi wybaczyć. Ponieważ Donat mnie poprosił, żebym znowu coś przeczytał, no to przeczytam. Mam tutaj trochę swoich wierszy. Z kilkunastu moich, czy z kilkudziesięciu moich tomików wybrałem takie ad hoc, na chybił trafił, jak to się mówi. Muszę wejść w pewien rytm i zacząć to czytać. Obiecuję, nie będę śpiewał dzisiaj, ani mruczał, a szkoda. No ale kto wie, może w drugim secie tam, wiesz, czy w trzecim. Dzisiaj mam czas. I dzisiaj nas jest więcej, bo wtedy było troszeczkę mniej osób. Dobra, okej. Ja nie będę mówił dużo o sobie. Moje wiersze są rozmaite. Piszę od 78 roku do chwili obecnej. Także nie wiem, co na to powiecie, ale po prostu nigdy nie ściemniam. Wszędzie, w każdym tekście jest jakaś prawda. Nie kombinuję. Nie ma tu jakichś takich intelektualnych jazd. To może tak. Na dzień dobry. Z tomiku mówię wam. Wiersz nosi tytuł Czołganie trzecie. Pod lepkim potem na skroni lśni stróżka mej czarnej, zakrzepłej krwi. W samo południe, w życiodajnym, jasnym słonka blasku, przetrącony karp mój nadgniły, leżę sobie tylko w moim piasku. Z drugiej strony jeszcze jedna czarna kropla płynie po policzku, ku zaciśniętą na wardze zębą, ku ust mych brudnej dolinie. Pytanie dlaczego, pytanie po co, skoro nie przychodzisz do mnie jeszcze zimną kosmiczną nocą, moja śmierci, pani trupioblada lub bladoniebieska. Kto ciebie tam wie, dziewczyno, jak wyglądasz, czy istniejesz naprawdę i czy pożywiasz się z krzepów moich łajnem. Może ty jesteś inna, zwykła, pospolita, może ty wcale za szyję mnie nie chwytasz, może jak tęcza jesteś kolorowa, a ja zupełnie niepotrzebnie plotę, drugą stronę plotę, wymyślam mroczne kłębowiska, skoro ty jesteś pachnąca, kwitnąca, czysta. Może to tylko taka metafora, może dusza, której nie mam, może ona chora. Pod lepkim potem na skroni lśni stróżka mej czarnej, zakrzepłej krwi. W samą północ, w srebrzystym, jasnym księżyca blasku, kostki moje nadgryzione, leżę sobie tylko w moim piasku. Teraz coś lżejszego z takiej wędrówki, ponieważ całe życie wędruję od 5 roku życia. W drodze się najlepiej pisze. Z tomiku to
to nic. Za chwilę powinien wyrównać oddech. Bo widzicie, mam tremę cholerną. Jednak łatwiej w ciemność mówić do Donata. Stomiku to nic. Izerskie impresje. Wędruję. Smakuję pejzaże. Torfowiska Doliny Izery. Na dziś to świat moich marzeń i romansów. To nie wszystko, co widzę. To nie wszystko, co chłonę. Zaglądam do wnętrza siebie. Pewnymi dłońmi chwytam swoje lęki. Ulatujcie. Daruję wam wolność od ręki. Od tej chwili mogę oddychać pełną piersią. Zrzucam plecak. Opieram barki o przyjaciela. Dobrze mi pod tobą, świerku. I przy tobie również, potoku jagnięcy. Nie bądź zazdrosny. I od ciebie zaczerpnę życia. Oprócz kamieni, które tak cierpliwie przez lata szlifujesz. Ofiaruję ci mój krwioobieg. Z jego zakamarkami. Pogawędzisz z dużym i małym. Z trylioma moimi komórek. Widzisz, teraz ty masz pod górę. Z moim DNA zamienisz kilka słów. Jak ci się podoba? Mów. Wiatr na szczycie polany dokazuje. Czesze brzozy karłowate. Świergotek górski popiskuje. Nie czas twojego odlotu nadszedł? Rozumiem. Chcesz się pożegnać. Być może na zawsze. Dobra. Kiedyś spotkałem, ponieważ lubię rozmowy podczas wędrówek. Spotykam rozmaitych ludzi. Zresztą najlepsze podróże, uważam, zdarzają się, kiedy spotykamy ludzi. Akurat ja jestem fizjoterapeutą, to przez całe życie spotykam ludzi i rozmawiam z nimi. To są najlepsze podróże. A kiedy się wędruje dużo, czy ulicami miast, czy bezdrożami, to spotyka się różnych ludzi. Tu napisałem takiego bluesa w sumie, taki tekst sprzed wielu, wielu lat, kiedy spotkałem jakiegoś tam kloszarda. Zresztą tytuł wiersza jest Kloszardowi. Stomiko, powtórka z Zen Kongany. Może to inaczej by należało, jak modlitwę? Nie wiem. Pod parasolem drzewa dziś usiadłem, zieleń spłynęła na mnie gęsta, by z Panem Bogiem pogaworzyć o tym i owym, o nieszczęściach. Dnia codziennego, powszedniego, naszego chleba wody mało, spraw bym w sobie poczuł duszę i żeby ciało nie bolało. Od świtu blasku, od zarania, po zmierzch, półksiężyc łysy, czy też kwadrę, i żeby wody nie zabrakło, ześlij mi, Boże, pół lub ćwiartkę. By z różnych kątów świata tego nie wyłaziły twe potwory, że niby co, nie ty je zsyłasz? A kto to upludł, kto wygonił? Czy ja mam być, czy ja mam brać tę wieczną winę za Ewę kurwę, za idiotę? Czy nie dostrzegasz, ty tam w górze, że ja umieram w objęciach swoich tu pod płotem? To może nie będzie taki lżejszy, ale obiecuję, że przeczytam wam coś optymistycznego też. Żeby nie było tak minorowo. Jeszcze nie kładziemy się do grobów, nie? Nie robię już, tak? Uczę się. Dlatego mam gąbkę teraz. Stomiku, podróże. Ulice, ścieżki, bezdroża. Klepsydra. Czy słyszysz, jak przecieka przez palce niewiadoma?
odwieczna, wiekuista, kryształowa chwila, zostaw czyny i myśli, nim prawdziwie skona, w ciemności następny raz nie zakwitnie ona. Zamilcz, zamknij drzwi, nie krzycz więcej, wymieć zwietrzałe, zatęchłe filozofie, odstaw narzędzie tortur precz, inteligencję, czas ani na ułamek nie posunie się prędzej. Nikt tobie grzechów młodości nie policzy, nikt nie odmierzy wody czy krwi kropli. Gdy promień światła jeszcze się tli, łap go, nim starość zagubi się w niczym. To jest też z tomiku Podróże, ulice, ścieżki, bezdroża. Kiedyś, 20 lat temu. Wiara. Jak ci aktorzy to robią, kurwa, że tremy nie mają? Ja pierdolę. Nie robią. Wiara. Piszę ten wiersz o chłodnym brzasku, za oknem widowisko. Mężczyzna, kobieta, ręka, twarz i krzyk, jak cięcie samojskiego miecza, tnie powietrze, blokowisko. Powiew firanek, gołębie wzlatują, ślad zostawiam na papierze, tych kilka słów. Ironią łzę i w nic nie wierzę. Ale tempo narzuciłem. A, do mojego okienka. Jak tam moi facebookowicze? Oglądacie mnie? A to będzie jazda potem, nie? Po mnie. A możecie tam krytykować, ja to mówiłem, ale na to wszystko. To znaczy nie, no, bez przesady. Na was nie mam wywalone. Na siebie. Mam duży dystans do siebie, mimo wszystko. Okej. Okay. Teraz troszeczkę inny klimat. Zobaczę, tutaj jest coś po drugiej stronie. Jest, będę musiał obrócić kartkę znowu. I będzie widać Delirium Tremens. No, okej. Okay. Windsurfing, yeah? Huh? Windsurfing poranny. Mojej odległej, osobistej narzeczonej. Z tomiku to nic. Jak pięknie jest obudzić się przy tobie, rozkołysać ciebie w sobie ogień. Biodra unieść. Czujesz tę falę? Ogień zamienia w wodę. Popłyniesz dalej? Musnąć ustami w międzyczasie, co tylko da się. Uchwycić i odnaleźć sens. Sensu w tym nie ma, wiem. Szyję, piersi, usta, oczy. Wrócić do piersi razy dwa. Może nawet razy cztery. Lub 16. Zapamiętać, nie przeoczyć, nauczyć się mnożyć. Czego jeszcze pragniesz, kochanie? Straciłaś mowę. Poczekaj wobec tego jeszcze raz. Do szyi powrócę. Nucisz jakąś melodię. Mruczysz. Odblokuję ci jej czakram delikatnie. I jak tam? Nie zasnę. Następnie aksamitnym szlakiem w dół. Tu, gdzie sternum, to jak? Co ustaliłaś na plenum osobistym? Mam biec dalej? Och tak, mój miły, czuję tę falę. Może coś takiego z dawien dawna. Z dawien dawna. Ile jeszcze mamy czasu, Donat, w tym secie? No tyle, ile masz, wiesz. No, jeszcze z 10 minut. Potem zrobimy przerwę, a potem jak mnie wpuścisz na scenę, to znowu coś wam powiem. Z tomiku Nowe Otwarcie. Też z 20 lat temu. Z 15 może.
Gdzie jest ten brzeg? Ta rzeka, ta łąka. To drzewo, pod którego cieniem chłodzi się, niczym kotka zmęczona lipcowym słońcem ona. A on łowi ryby, spławik wśród grążeli siedzi. Gdzie jest ten dom? Ten taras, ta kuchnia, mgła poranna, rosa, śniadanie, jej miękkie ruchy, głos cichy. Kochanie? Tak? Pod jakim niebem istnieje ten wymyślony przystanek? W jakiej krainie budzi się w zimie? On ją przykrywa kocem, sok z malin, które razem zbierali. Gdzie to wszystko jest, Boże? Dzika plaża, spokojny sen, morze. Nie ocean niezwykłości, lecz zwykły, czuły gest z miłości. Już się nie trzęsie. To tramwaj czasem jak przyjedzie, wiesz, to też tak się trzyma. No, wiem. Moja babcia mieszkała na Kielisku Udłockiej. Cudowna kobieta była na ostatnim piętrze w starym bloku. I tam tramwaje jeździły, to podłoga chodziła. Dobra. Z tomiku 13. Zasady gry. Trochę inny klimat. Jeśli nie masz swojej skały, jeśli nie masz swojego portu, rozsypanym będziesz wszędzie. Gdziekolwiek ciebie wiatr poniesie, w jaką żyzną glebę popadnie twe ziarno, nie zakwitniesz siłą żadną, zapamiętaj. Więc noś skałę w sobie, kotwicz zawsze w tym samym porcie, bez zasad staniesz się nikim. Za każdym razem, kiedy złamiesz którąś, będziesz umierać sobie chwilą długą. Jeśli masz mętlik w głowie, nie przekroczysz żadnej granicy. Staraj się być stałym zawsze i powolnym. Zostań na skale. Stwórz z nią monolit. Wrośnij się w nią korzeniami i zębami. To samo z portem i oceanem. Stań się nim. Zostań przy swych zasadach, a dostąpisz zbawienia swego. Amen. W sumie chyba ostatniego, już nie pamiętam, to nie jest ostatni, taki dokończony, do ostatniej kropli. Zostań, miłosnej dedykuję. Bezczasowym nic i nikt być nie może. Pojmij to wreszcie, miłosna, choćby pustynia czy lód między nami, oceany powrotów i rozstań. Wirującą miłością wokół siebie jesteśmy. Ty, ja, cała przestrzeń. Nie zatrzymam czasu dla ciebie. A twe oczy diamentami na mnie wymuszają jakieś błakalne zaklęcia. Zostań. Grecką harmonią mogę być na chwilę. Pulsuje w nas to samo źródło, kołowrót czasu. Zawija w kłębek siebie. Nie rozsupła tego żaden Bóg, żaden nikt. Ale ty potrafisz, prawda? Zostań. Nie uciekaj znów w świat. Świat miłosny to my. Nasze wyobrażenia o nas, nasze sny. Mikrofalowe promieniowanie tła. Odyseuszem więc powrócę do ciebie, jak Bóg. Jak wszechświat. Ja. Zaraz kończymy, kochani. Z tomiku kontynuacja. No, troszeczkę inny chyba wiersz będzie. Sen.
Ostatnie pożegnanie mojej osobistej Mary. Widziałem twoje czarne włosy, błyszczące, przeplatane srebrem, jak w mroźnym wietrze falowały błysk oczu rozpalonych gniewem. Widziałem twoje szybkie kroki, tęsknotą gnane i ramiona, drżące przy mnie w nocy mroki, chmur gęstych pobrużdżone czoło. Widziałem twój dziecięcy uśmiech, mistyczny podziw nad tym światem, wzburzony głos, wiedziałem również, z otchłani niebo z czarnym krukiem. I świat twój rozkwitł żółtą różą, na nieboskłonie sznur żurawi, i machasz do mnie białą chustką, by już się nigdy nie pojawić. Jeszcze dwa w tym secie. Rozkręcam się. Z tomiku do ostatniej kropli. Do tego wiersza ułożył muzykę cudowny bard Mariusz Dowin spod Krakowa. Kto mnie wygonił z plotyńskiej jedni i wrzucił w czas i uplótł los w niewolę słów, w tryliony snów i znów, i znów, i znów, i znów. Kiedy umysł pierwotny zgubiłem, odpowiedz mi wewnętrzna skało, ile jeszcze przetoczysz krwi? Wysypiesz z wora świadomości, bym nie unosił już nigdy brwi, bym w sobie nareszcie zagościł. Bym w sobie nareszcie zagościł. Coś takiego tam było. Dobra, okej, okay. Teraz... Aha, nie mówisz dobra, okej, okay, Gamoniu. Najlepiej to mieć dystans do samego siebie. Okej, okay. Z tomiku kontynuacja. To też był taki tomik, już mówiłem, ale to, w tych tomikach to jest po 80 wierszy. Tutaj nie ma, nie ma, dobra. Bo ja to, wiecie, pisałem. Drukarka mi nawaliła i tak sobie przepisywałem tak z tych moich sztambuchów i z komputera. Dla Słonecznej. Utkany, powiesz mi coś o szczęściu? Zapytała. Szczęście to spać w stogu siana, wędrować pomiędzy gwiazdami, od światełka do światełka. Z sumieniem czystym, a na rozstajach dróg nie zastanawiać się, w którą skręcić stronę. Przeciągnąć zasłonę niewidzialną, postąpić krok w mrok, przebić się i nie bać, że się nie odnajdzie w życiu. Istotą jest się zgubić na szlaku między wierszami. Pojmujesz, dziewczyno? Mówię do ciebie najwymyślniejszym komputerowym programem.